Cobain dong. Pahit. Ya. Lagi pengen makan yang pahit-pahit. Enggak, nanti bibirmu melendong lagi. Enggak apa-apa, udah telanjuran. Cuma nyobain jamu doang. pahit kok jamu. Iki loh, kok nekat toh? Selamat siang, Mbak. Selamat siang. Bisa ketemu Pak Atmo? Pak Atmo. Iya. Kalau mau ketemu Pak Atmo ke bengkel aja, Mas. Sudah, saya baru dari bengkel. Kata orang bengkel, Pak Atmo ke kantor pusat. Ah, enggak tuh. Ada perlu apa sih sama Pak Atmo? Penting. Ya, penting juga sih. Sebentar ya, saya tanya Pak Budi dulu. Kebetulan Pak Budi tadi baru dari bengkel. Silahkan duduk. Makasih. Jangan di rumah kok. Gini deh, ayo tunggu di tempat kursus ya. Iya. Kenapa? Iya, pokoknya ayah pengen ngomong penting banget sama Ko Ahong. Ya? Ya, kagak sih. Ya, pokoknya ya tunggu deh. Ya? Iya. Makasih, Ko. Loh. Kamu? Iya, Pak. Dul. Sebentar, sebentar. Kamu ini kan Dul yang di teknik itu kan? Iya. Betul? Iya. Wah, makanya dulu itu aku pernah ketemu kamu di mana gitu. Kamu pasti lupa sama aku. Budi Indra. Ekonomi. Ingat nggak? Oh. Iya. Ayo kita ke dalam yuk. Silakan, Dul. Ya, makasih. Kamu itu ada apa cari Atmo? Aku mau nanya soal surat lamaran. Lamaran? Lamaran apa? Iya, lamaran kerja. Loh, lamaran kerja kok cari Atmo? Ya, sebetulnya waktu itu aku ingin serahkan ke Personalia, tapi Atmo bilang biar dia nyerahin supaya diprioritaskan. Wah, wah, Atmo itu bisa-bisa bilang begitu dasarnya apa? Oh, maksudnya? Nggak apa-apa. Aku cuma guyon kok. Jadi kamu ngambil kerjaan di sini toh? Iya. Oke, gini aja deh. Ntar aku tanyain ke Personalia. Kalau lamaran kamu tuh memang sudah sampai di Personalia, aku akan bantu kamu dan supaya diproses cepat. Kebetulan loh, Dul, di sini ini membutuhkan insinyur mesin. Ya pokoknya nanti aku bantu sebisa-bisa aku deh. Ayo, terima kasih. Makasih apa? Oh ya, kamu mau minum apa? Nah, air putih aja deh. Oke, tunggu sebentar ya. Saya ngerti maksud Ko Ahong baik. Ya, saya juga ngerti kalau Ko Ahong bener-bener sayang sama saya. Makanya saya mesti jujur sama Ko Ahong. Kalau Ko Ahong pengen punya istri yang baik, yang sayang sama Ko Ahong, itu bukan saya. Soalnya saya lebih suka menganggap Ko Ahong sebagai saudara, sebagai abang. Ko Ahong kan pasti tahu. Cinta saya cuma buat Bang Dul. Jadi, kalau misalnya saya dipaksa nikah sama Ko Ahong, saya pikir rumah tangga kita nggak bakalan bahagia. Maafin saya ya, Ko. Ya, tidak apa-apa. Saya juga minta maaf ya. Ko Ahong masih mau nganter saya pulang kan? Udah malam. Ya, yuk. Dul, emangnya lu kapan disuruh ke kantornya? Lusa ya? Iya, Dul, jangan telat lagi kayak yang udah. Iya, Kong. Kalau telat lagi percuma dong gue beliin motor. Iya, motor lu dibawa Sumatera kemana? Belum gue pulang. Ngapel kali. Ngepel di mana? Ngapel, nyatronin demenannya. Buset, gue mesti lu nganterin gue pulang naik motor. Dipakai ngepel. Ngapel kok, ngapel. Iya, gue tahu. Lah, kopi gue lah. Iya, ini lagi dibikinin. Aduh, aduh. Kemana dia pergi tuh anak? Udah gini aja belum juga pulang. Taruhnya dia apel. Apel kemana? Tentara bukan apa bukan. Perempuan belamparan dia demen sama dia. Ngeliat mulutnya juga monyong. Dia seger liatnya. Iya, yang monyong anak gue juga ya. Gue ngomel begitu. Nih, ngopi dulu nih. Iya, terus itu. Lela, lu tahu nggak? Kemana perginya emang? Tahu. Bentar lagi juga dia pulang kali. Ah, lu yang mau cuma menangin dia mulu. Ah, alah. Gue capek. Lu Pak Bendot mah pulang. Mana? Tuh. Oh iya. Bareng kali sama dia nih. Ketemu besut sampai 3 orang, miskin semua. Kayak bukan Kang Besut. Oh, itu masih pada duduk. Selamat malam, Bu. Malam. Malam, Bang Kong. Kayak teman kanak-kanak lu yang ngajar ibu kasur. Selamat malam lah, selamat apalah. Bagaimana pusatnya? Sudah sehat apa belum? Pusat apaan? Bisa banget nyari duit 2.000 lu. Hah? Pak Bendot, Ya? emangnya kagak ketemu Mas Karyo sama si Mandra? Enggak tuh, Bu, enggak ketemu. Gimana sih? Emangnya Pak Bendot dari mana sih? Udah 2 hari kagak pulang-pulang. Anu, nyari rumahnya Kang Besut. Udah muter-muter tapi nggak ketemu kok, Bu. Tiwas kesel. Awake linu kabeh. Kabeh apaan gua ngerti. Kabeh, bukan kabeh. Ah. Mari, Bu. Iya. Bang Kong. Mana? Mau mandi dulu. Ya udah mandi sana. Udah 2 hari kalau mandi udah bau banget. Ah, sendal orang pakai tenteng, gatel orang kampung. Si Mandra kemana lagi ya? Pak Bendotnya udah pulang, dianya masih belum pulang. Emang gak punya otak tuh anak, bukan main dah. Bentar lagi kali dia pulang. Udah minum deh kopinya, Iya. masih anget. Iya. Kong, Kang Isak besok kesini lagi nggak? Tahu tuh, gue jadi kurang tahu. Pasti dia kemari sebab sini ada kembang. Emang kalau dia kemari lagi ngapa? Enggak, atuh mau nanyain kerjaan di Arab, atau pengen jadi TKW. Kong, Kang Isak kayaknya baik ya orangnya. Baik, kalau dia nggak baik juga, Engkong nggak pengen punya mantu dia. Kapan? Dulu, lagi belum kawin sama bapak lu. Lu minum kopi? Enggak mau lu minum? Kalau aku tambah gemuk lagi kalau gue minum kopi. Main dah. Gara-gara lu nih, motor Sidul jadi ditahan. Ya kok gara-gara aku? Awang sih itu yang salah gitu loh. Lah, oh sudah tahu ndak punya SIM, kemaki, pakai motor segala. Nah, akhirnya ditangkap polisi toh. Lah kalau aku tadi itu ndak berdiri di sampingmu, pasti juga situ ikut ditahan. Hah, jangan ngomong lu. Buktinya tadi di depan polisi lu diem aja. Lah kalau ndak diem itu mau apa? Lah wong aku diem aja situ ndak ikut ditahan kok. Sudah hebat kok aku. Tahu ah, tahu tahu. Besok-besok gua nggak mau ngajak-ngajak lu ah. Males. Lu pulang sana. Pulang sono yang ngamanin kamu nggak kepegang polisi siapa? Ya, itu juga. Itu Bang Mandra. Kok jalan kaki? Lah motornya mana? Motor mana, Ndra? Sama polisi. Sama polisi. Iya, ada razia tadi saya kagak punya si motor. Ya udah, motor ditangkap. Ini surat tilangnya tuh. Iya emaknya. Motornya ketangkep polisi. Untung ada saya. Kalau nggak ada saya, bisa-bisa Mas Mandra juga ikut ditahan. Eh, Mandra. Lu bagaimana itu pikiran lu? Kasih dulu mengantar gue naik motor pulang. Ya namanya lagi apes, Be. Ah, apes, apes. Emang lu mah apes mulu, kapan nggak apesnya? Lagi ngapain galang motor lu kasih sama polisi? Ya kan saya takut. Tuh, sama polisi lu keder, sama orang tua lu nggak takut. Karyo nih, biang keladinya. Ya, ah, langkio lagi lu salahin. Iya Bang, jangan nyalain orang mulu. Nah, ya begitu itu Mas Mandra. Awang aku tuh yang jamin loh malan. Supaya Mas Mandra ini nggak ditahan. Lah kok malah aku loh mesti sing disalahke. Bisa buat kalau ngomong. Udah dah, nggak usah ribut dah. Biar besok gue yang ngurusin motor. Mendingan lu mandi deh, Dra. Mandi sana. Mas Karyo, Pak Bendot kan udah pulang. Sudah pulang? Iya no, lagi mandi. Wah, nggak cilakane uang kok. Ini tadi dicari sampai lemes loh maknya. Jebul kok bisa pulang sendiri loh. Lah kalau bisa pulang kan mendingan saya tidur tadi. Ya udah tidur sana. Tidur. Punya anak disuruh. Dul, Dul, titipan saya. Oh, yuk. Titipan apaan sih? Tas. Nah, gue sekarang bingung lah. Gue pulang naik apa nih? Mana nggak bawa sepeda? Udah, Babe nginep sini aja. Nginep. Padahal sendiri nyalo kalau mau pulang malaman. Ya udah ntar-ntaran aja deh pulangnya. Udah, gue pulang juga lah malam-malam. Gue pulang juga ya. Dul, gue pulang dul. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Haha. Ah. Terima kasih ya, Dul. Yuk. Maknya, Assalamualaikum. Salam. Nyak, emang bener dulu Cang Isak mau nikah sama Nyak? Bang Dul, Hah? Cang Isak orangnya cakep dah. Iya. Emang Bang Dul tahu? Ya tahu dulu waktu masih kecil kan. Tur, sini sebentar. Lu ngomong apaan sih, Mas Dul? Kagak, mau ceritain Cang Isak doang. Nyak, kalau Atun ngelamar kerja di Arab boleh nggak? Ngapain mau kerja jauh-jauh? Cari pengalamannya. Setuju ya? Ah, kayak di sini kagak ada kerjaan aja. Ah, udah. Oh, no. Bang, Atun mau ngelamar kerja di Arab jadi TKW. Belagu lu. Kata enak jadi TKW di Arab. Iya, ngelamarnya sama Cang Isak. Abang mau ikut ngelamar nggak? Enggak. Gua mau kesian sama si Ambar. Gembar pikirin. Ya jelas dong, demenan gua. Siapa kalau bukannya gua yang mikirin? Iya, lu nyari nasi dah. Gua pengen makan. Gah, tuh Ambar aja. Lah, malas amat lu bengkak. Boro-boro kayak orang-orang lu. Sopan santun sama mamang. Ini, gua mamang lu. Kalau kayak orang-orang mah omnya. Om. Belagu lu, awas lu ya kalau nikah gua nggak waliin. Bukan gua ya. Dul, no. Belagu lu, mana TV disetel aja, ditonton kagak, bayar listrik kagak lu, iuran kagak, belagu banget. Awas lu, biarin aja gua mah. Nggak apa-apa, lu perhitungan sama gua juga perhitungan sama lu. Emang lu doang? Ini kagak punya sopan santun sama gua? Syukur ya, kowe tekan omah slamet, atiku mah blong ngono lho. Oh iya ya. Supia nggak pesen apa-apa, Pak ya? Pesen kok, Pak. Oh iya. Ini malah Dititipin kerisnya Bapak. Keris? Heeh. Keris saya? Iya. Keris Kiai Kalamunyeng? Mestinya, keris mana lagi? Wel, waduh, waduh, waduh. Lah kok dititip kowe kepiye to karepe? Ya enggak tahu no Pak. Bang Sophia itu malah ini kasihin Bapak. Saya takut kalau mandiin. Katanya waktu dimandiin. Mau pesennya begitu, malah ini dititipi itu loh Pak, apanya? Yang buat moles-moles sih loh Pak. Oh, menyan. Menyan. Sama warangan. Warangan. Ini loh. Oh iya, iya, iya. Dia itu takut kualat, mandiin. Lah iya, iki ora sembarangan kok kowe pusaka. Saya ke sebelah dulu ya Pak, ngasih oleh-oleh ini. Oh iya, iya, iya. Aku bisa dadi kepenak saka Kiai Kalamunyeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ngelamun itu? Mas, Mas. Maknya ada. Ada kan? Kenapa? Atun? Ada apa sih? Nggak apa-apa. Aku kan habis pulang dari Jawa. Ah. Terus mampir di Solo 3 beli oleh-oleh ini. Ini makanan khas dari Jawa. Yo, ini ting-ting gepuk, ini jenang pelok. Incipi. Repot-repot aja, Mas. Wah, wong tonggo. Piye, enak? Manis, Mas. Lah ya jelas manis toh. Masakan sana tuh semuanya manis semua. Ya dah, makanan kecil aja manis kok. Kayak orangnya. Kayak aku gitu. Mas Karyo bisa aja. Nah, ini sini Tun. Cicipi ini Tun. Oleh-oleh dari Jawa. Kemana? Untuk Bang. Enak toh? Manis. Wong masakan Jawa itu semuanya ya manis loh, Tun. Sampai makanan aja manis. Apaan tuh? Jamu. Jamu. Jamu apaan sih? Jamu apa ya? Jamu pahit. Hah. Gimana? Enak, Mas. Pahit. Pahit. Pahit, pahit ah. Nyobain dong. Pahit. Ya. Lagi pengen makan yang pahit-pahit. Enggak, nanti bibirmu melendong lagi. Enggak apa-apa, udah telanjuran. Wah, nyobain jamu doang. pahit kok jamu. Iki loh, kok nekat toh kowe? Dia pelit amat ah. Doang nyobain lah. Emang lagi pengen makan pahit gua. Nanti bibirmu melendong. Meleduk juga biarin ya, mau cobain doang emang apa sih? Lah emang lagi pengen makan pahit. Di perut itu mules-mules ngene lho. Lah pare gua, pahit gua makan. Pahit kan? Manis banget. Ngece, ngece. Lu Udah satu aja. Boleh deh. Ini buat maknya kok. pelit lo. Boleh. Buat bang punya makanan. Ayo, ayo, ayo. Loh, loh, wong iki makanan kok dicek-icek ngene lho. Lah gua sewot tuh bang makanan begini ya. Enak. Dosa kowe, dosa kowe. Dosok, dosok. Udah. Berarti bang makanan lo pelit banget. Tak dongake dadi bekecot. Bodoh amat, gua ngerti kagak lu mau ngomong apa kek. Roy. Hai. Oh, makasih ya. Papa ada? Papa, ya keluar sama mama tuh. Lama nggak? Nggak tahu ya. Roy mau ketemu Papa karena ada soal bisnis. Boleh nggak Roy tinggal di sini sebentar? Ya, boleh. Tapi ntar kalau Sarah udah ngantuk, capek gitu, Sarah tinggal ya. Iya deh. Mau minum apa? Apa aja? Kopi ada nggak? Kopi. Bentar ya, bilangin Bibi dulu. kantor polisi. Iya.